Sisimiuni takusassat tusagassallu isiginnaarluarisi. Ukiuunerani umimmanniartarnermi maleruagassanik sukaterisoqarsimanera umimmanniartartup oqarneratut piniartarnerup ilungersunarnerulerneranik kinguneqartussanngorpoq. Piniarnermulli nakkutilliisoqarpoq maleruagassat sukaterneqanngitsut. Piniartoq Henrik Fleischer umimmanniartartutoqaavoq. Kangerlussuarmilu ukioq arfineq-marluk najugaqarnikuugami Sisimiut Kangerlussuullu eqqaani umimmanniartarneq qanimut malittariuarsimavaa angallaviilu ilikkarluarsimallugit. Kisianni tassa sukaterisoqaraluttuinnarluni allaat siullermik uunga isortoq kuuata tungaanut piniartarnitsinni mattutaasimavugut. Aammalu ukiuni kingullerni marlunni uunga piniarfik 2-mukartarnitsinni kuukkoorluta aamma mattutaaqqasimavugut. Siornalu taamaallaat periarfissatuarisimavarput tatsi ataata tungaanut maanga piniarfik 3-mut. Umimmanniarnermi malittarisassat peqqussutillu ukiut ingerlaneranni Hinnariup malittariuarsimavai tamakkulu sukanganeruleraluttuinnartut takusinnaanerarlugit. Piniartunut assut ilungersunarsiartortumik killilersuisoqarnera taamatut sukangaleraluttuinnarneralu pinngortitap qiteqatiginiarneranut assut ajornarsiartuinnarluni piniartumut. Nuna annertoqigami piniarfiit ungasinnerusut qamuteralannik imaluunniit ATV-nik nunakkoorutinik orninneqartarput. Qamutillu motorilli tamakku umimmanniarnermi atorneqartarlutik. Henrik Fleischer oqarpoq paasitinneqarsimallutik motorillit nunakkoorutit atorneqassatillutik taakkuninnga ingerlatsisut biilimut ingerlatsinissamut allagartaqartariaqartut piumasaqaataalersimasoq. Tusarsimavaat inuusuttoq biilernissamut allagartaqanngimmat tuusinterpaalussuarnik akiligassinneqarsimasoq. Allaat ukiumi ataatsimi biilimut allagartartaarsinnaajunnaarallarsinneqarluni. Tassa tamakku assorujussuaq ilungersunarput nunatsinni naleqqutinngilluinnartunik aalajangiisarnerit. Oqareernittullu immaqa 80% piniariartut kørekorteqanngillat. Taava sorleq iluarsissavarput taakku malersorlugit imaluunniit inatsit nunatsinni naleqqussarlugu. Uangalu taanna kingulleq suleqataaffigerusunneruara. Nunatsinni naleqqussakkamik peqartariaqartugut. Piniartut aamma paasisimanerarpaat ATV-t assartuutitut atorneqassaguni nummerpladeqartariaqartut oqimaassutsimut akileraaruteqalersinneqartussaallutik. Umimmannillu assartuinermi taamaallaat akunnermut 30 kilometeri sukkassuseralugu ingerlassasut. Assorujussuaq kinguariarnerujussuarmi taanna aamma kinguneqarpoq. Nunaannarmi piniarfinni tamakku iluaqutigineqarlutik atorneqaleraluarneri kinguaaraluttuinnarnermi kinguneqalerput. Assersuutigalugu tamaani asimi piniarniutitut atorneqarnerminni 30-rsornerup kingunerilerpaa assersuusiooqqikkuma tatsi ataanukaqqusaavoq Kujataanut. Ornittaraluarput qaamanikeqisumi soorlu januaarimi 3 tiimiinnaq qaamasussaq. Ingerlasariaqalerpugut 2 tiimi immaqa ingerlasarput, immaqa 4-5 tiimi ornittariaqalerparput, minus 40-rsortoq, 30-rsortoq. Taavalu taassuma kingunerisaanik sisamat tallimat arfinillit pisariniartarpagut. Imminut akilersinnaasumik ingerlassagutta piniariarneq ataaseq. Taava qummukajaannguatsigut, magguffitsigut, artulissavagut assartorniarneri maskiina ilaa atoqusaajunnaarmat. Aqutsiveqarfinni Sisimiuni Maniitsumilu ukiorpassuarni piniarnermut nakkutilliisutut suliaqartoq Hans Mølgaard aperaara sukaterisoqarsimanersoq. Annertunerusumik sukaterisoqanngilaq. Tassa una nutaarsiassaaneruinnarpoq qangali atuuttuusimasoq tamakkununnga motorilinnut nummerpladeqartunullu immikkullu forsikringeqartariaqartunut soorlu allagartaqarnissaq soorlu ATV-nut biilinut allagartaq massakkut taanna saqqummerpoq kisianni sunaaffa qangali atuussimasoq immaqa arajutsisimapajaarneqarsimasoq. Allagartaqaqqaaqqusaaneq qanoq tassa qangali atuussimagaluarpoq. Tassa qangali atuussimavoq taama paasinarpoq. Kisianni tassa massakkut aatsaat saqqummiunneqarpoq paasineqariataarluni. Uanga tamakkunannga allagartaqarnerinik misissuisuttaatitaanngilanga kisianni soorunami piniarfimmiippata piniarnermut allagartai pisaqarsinnaanermut allagartai tamakku misissugassaraakka. Piniarnermut nakkutilliisup erseqqissarpaa 30 kilometerersuinnarluni sukkassuseqartussaatitaanermik piumasaqaat illoqarfiup iluani atuummat. Tassa 30 kilometerersortussaatitaaneq illoqarfinni atuuppoq, atuuttussaavoq, aammalu soorunami angallannermi tamakku malittarisassat tamakku atuuttussaatitaallutik illoqarfiup iluani. Tassa imaappoq piniarfinni nunatsinni maani imatut pineqanngikkaluarpoq. Tassa taamatut paasivara, taama paasitinneqarpunga. Nakkutilliisup aamma oqaatigaa nunaannakkut 30 kilometerersuinnarluni ingerlasarnissaq naammanngitsoq. Soorunami 30 kilometerersuinnartunnguanik ingerlaartoqarsinnaanngilaq nunarput qummukajaqaqaluni gammukajaqaqimmat 30 kilometerersuinnartuugunik tamakkuninnga atorneqarsinnaanngilluinnaqqinnaramik nukissaqannginnamik. Motorillit piniariarfimmukarnermi atorneqassagunik 500 meteri killigalugu umimmannut qanilliseqqusaanngitsut kommunip nittartagaani aamma allassimavoq. Henrik Fleischerip oqaatigaa ukiuunerani umimmanniarnermi atugassarititaasunut, tassa silap qanoq innera nunallu angallaviup qanoq innera aallaavigalugit malittarisassat taamaattut naleqqutinngitsut. Assersuusiorpoq. Piniariaruma minus 40-rsortoq. Assersuutigalugu piniarfik 3-mukaqusaallunga. Taqqavungarpunga immaqa 2-3 tiimi. Taava taqqavunga pigama assersuutigalugu qaqqarsuaq ataani takulerpakka umimmaat 500 meteri qanillequsaannginnakkit unippunga. Minus 40-rsortoq qummut majuarpunga. Oqorsaqqaqalungalu. Aamma tikikkakkit qimaapput. Aammalu ammukartariaqarlunga samungarsuaq aallaqqaataani piniarniarsareqqilerlunga. Assorujussuaq tamakku ullup naatsup qaamanikinnerani januaarimi ilungersunarpoq piniartumut, tamakkulu qaangiuttariaqalerput, taakkulu siunnersuutikka assut atullaqunarput, tassa piniarniutitut, assartuutitut atorneqalernissaat, aammalu 500 meterimik killilersuinerit peerneqarlutik. Hinnariup kaammattuutigaa motorilinnik atuisinnaatitaanerit inuussutissarsiutigalugu piniartunut ajornannginnerutinneqartariaqartut. Taamaammat tassa piillaqunarpoq nummerpladeqaqqaaqqusaanerit inuussutissarsiutigalugu piniartunut aammalu 30-rsuinnaqusaalerneq, kuikorteqaqqaaqqusaaneq, massakkut ukiuunerani umimmanniartartut immaqa 80 procentii kuikorteqanngillat. Taava tassa tigusaasussanngorput. Tassalu tamakku nunatsinnut naleqqussakkamik peqartariaqarpugut. Umimmanniarnermi motorilinnik atuinissaq inerteqqutaasoq kommunip nittartagaani atuarneqarsinnaavoq. Pisanik assartuinermi atorneqarsinnaapput, malersuinermili atornissaat inerteqqutaavoq. Aammali allassimasoqarpoq inuussutissarsiutigalugu piniartut motorilinnik angallateqarlutik umimmannik ungoorisinnaasut, taamaaliussagunilli aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoqarfimmut qinnuteqaqqaartariaqartut. Kangerlussuarmi umimmanniartarfik taaguuteqartinneqartoq aqutsiveqarfik Maniitsoq Kangerlussuarmiit kujammut kimmullu siamasilluni nunataarujussuuvoq. Taassumalu iluani piniariarfigineqarsinnaasut alagigersagaapput, soorlu piniarfik etsimik, toomik, tremillu taaguuserneqarsimasut. Taakkunanilu pisassat aalajangersimasunut amerlassusiligaapput, piffissanilu assigiinngitsunik aamma piniarfigineqarsinnaallutik. Uanga misilittakkakka aallaavigalugit siunnersuutigerusuppara tamakku atorunnaarlugit nunaatilittut allaat isigineqaleraluttuinnarluta uumasut nujuarta piniarnerini imaalillaqullugit tuttunniarnermi aana nunaminertaq piniarfik tootut taagorneqartoq. Assorujussuaq taamaalillaqqunarpoq umimmaat aamma piniarfik tootulli. Aatsaarsuaq piffissap ilaanut killiliisoqarami. Henrik Fleischeri misilittakkani aallaavigalugit isumaliutisseerusunnerarpoq aqutsiveqarfiup iluani piniarfissanik immikkoortulersuisarneq atorunnaarlugu piniarfik iliuutsunngortinneqaruni ajunnginnerutikkaluarlugu. Umimmaat siammarlutik uumasuulersimammata allaat tikikkuminaatsumiilersimallutik. Taanna piniarfik etsi qimussiinnarnut pisuinnarnut allanut ajunngilaq, taanna illersorneqarniarli. Kisianni piniarfik to, tre taavalu Sisimiut nunataa tamaat tuttutulli ammaanneqarniarli piniarfik tootut. Taanna taamatut iluarsillaqqunarpoq assut misilittakkani aallaavigalugit. Nassuttuumi Qinnguaniit qavungarsuaq tasersiat kujaqqullugu samungalu piniarfik to-tut tuttunut taagorneqarpoq. Tamarmi piniartoq sumukarsinnaalluni kiffaanngissuseqarluni. Taamatut iliortoqalerpat naleqqunnerpaarpaassaaq aamma umimmak amerliartorlugit siaruariartoramik angallaritsikkaluttuinnarlutillu piniagaanerminni nujuartanngorluinnaramik. Piniarfiup annertusineqarsinnaaneranut Henrik Fleischerip siunnersuutai illersorneqarsinnaanersoq piniarnermut nakkutilliisup Hans Mølgaardip akiuminaatsinneqarpaa. Eqqaamalluarnerarpaali ukiuunerani umimmanniartarneq 1990-ikkut aallarteriilaartut ingerlanneqaqqaartalermat umimmaat taamanikkut nujuilluinnarsimasut siammarsimavallaaratillu. Umimmannik uppisitsisoqaraangat umimmaqatigiit sinnersui qimaatinniapilooqqaartariaqartarput taanna toqutaq pisaq tiguniarsaralugu qimaajumanngitsulluunniit massakkulli umimmaat nuinnarlugit uumasutulli allatulli qimaasalernikuupput tassa paasinikuugamikku piniagaallutik soorunami. Tassa taamaappoq nujuarnerujussuanngornikuupput qanoq naleqqiullugu. Qanormi siammartiginikuuppat taakku aqutsiveqarfiit marluk eqqarsaatigalugit? Siammangaatsiarnikuugaat soorunami ukiuunerani piniarneq aallartikkaangat, ullut siulliit qaninaarlugit pisarineqapallattarput taavalu aamma paasigaangamikku ingerlaannaq malersorneqalerlutik ungavapallattartorujussuupput taavalu ullut kingulliit avungangaatsiarujorujussuaq 100 kilometer angullugit ullaami ingerlaaqqaarluni allaat ilaatigut pisoqarsinnaasalerlutik. Sisimiuni aalisartut piniartullu peqatigiiffianni KNAPP-mi siulittaasoq Adam Dahl ukiuunerani umimmanniartartut taperserlugit piniarnermut naalakkersuisumut Hans Enoksenimut allakkiorniarluni oqarpoq. Tassa assortorneqarsinnaanngillat, Hinnariup Kangerlussuarmi ukiuni ima amerlatigisuni nunaqarluni ilaa taavalu umimmanniartartutut ukiuunerani assortorneqarsinnaanngillat saqqummiutai. Ajunaangajalluinnartut ujarlugit nanivagut. Taavalu aamma taanna biili nakkaraluartoq. Inuussutissarsiutigalugu umimmanniartartut januaarip qulinganiit marsip qulingat ilanngullugu aqutsiveqarfik Maniitsumi piniarfik 3-mi 800-nik umimmattassinneqarput, piniarfik 2-mi 400. Piniarfik 1 inuussutissarsiutigalugu piniartunit sunngiffimmilu piniartartunit umimmanniarfigineqarsinnaavoq. Qeqqata Akademiimik suliaq peqqusiileqinarsivoq. Qeqqata Kommunianit allagaatinik takusatsinni suliffeqarfimmi pissutsit sulisunit uparuartorneqaannanngillat aammali inatsisit maleruagassiallu unioqqutillugit Qeqqata Kommunia namminersortumut suliffeqarfimmut suliakkiussisimasutut naalakkersuisoqarfimmit nalilerneqarpoq. Arlaatigut taakkunga nuunneqarsinnaanngilanga. Taai pooqqarlunga kamaqqarlunga sulikalappunga uffalu nuannaarlunga suliartortartussaallunga. Qeqqata Akademiimi sulisoq Qeqqata Kommunianut januaarimi siorna allagai taama nipeqarput. Sulisup allap piffissaq eqqorlugu akissarsisannginneq pillugu naammagittaalliuteqarpoq. Aammali suleqatigiit ataatsimoorlutik Qeqqata Akademiimi aaqqissuussaaneq aningaasaqarnerlu paasisaqarfigiumallugit Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortanik 2016-imi maajimi aggersaasimagaluarput. Qeqqata Akademiimi aqutsisoqanngimmat ima oqariartuuteqaatigalutik: Kommunip utaqqiisaa Qeqqata Akademi aquttariaqaraa aaqqiisoqarnissaata tungaanut. Kommunalbestyrelsip ataatsimiinnerini matoqqasuni Qeqqata Akademiip kiffartuussinissamik isumaqatigiissutaanik atorunnaarsitsinissaq 2016-imi aprilimi, juunimi oktoberimilu sammivai. Taakkunanilu imaqarniliat pissarsiaraagut. Qeqqata Akademiimi ingerlanerlunneq kommunalbestyrelsimit ilisimaneqartoq imaqarniliami erserpoq. Imatut taaneqarluni Qeqqata Akademi aallartinnerliornikuusoq naammassinnikkuminaatsillunilu. Atuartitsinerup kingusinaartumik aallartinnerata saniatigut pisortat taarseraattut ilinniartitsisullu ilinniarsimasuunngitsut atorfeqartinneqartarsimapput. Taamaakkaluartoq Qeqqata Akademiimit tamakku iluarsiniarlugit suliniuteqarluarsimasutut Qeqqata Kommunianit nalilerneqarput. Aammali Qeqqata Akademi arlalitsigut kommunip piareersarfimmik ingerlatsigallarneranut sanilliullugu pitsaanerusumik ingerlatsineqarneqarpoq. Kiffartuussinissamillu isumaqatigiissummi paragraf 11 naapertorlugu pisussaaffimmik sumiginnaaneq pillugu isumaqatigiissutip atorunnaarsinneqarnissaa piumasarineqarsinnaanngitsoq, taamaallaat paragraf 8 ilimasaarutit naapertorlugit taamaallaat atorunnaarsinneqarsinnaasutut allaffimmit naliliisoqarpoq. Tassanilu suliassat naammagisimaarnanngitsumik suliarineqarnerat innersuussutigalugu oqaloqatigiinnikkut isumaqatigiissummik atorunnaarsinissaq kommunalbestyrelsimi inuussutissarsiutinut suliffissaqartinniarnermullu ataatsimiititaliaq innersuussaqarpoq. Taamatut aalajangerneq tunngavigalugu Qeqqata Kommuniani qullersaqarfik Qeqqata Akademiimilu qullersat ataatsimiipput. Sumiiffimmi oqilisaanissap amigartup qaffasissuseq tikissimagaa annertuumillu allannguisoqartariaqartoq kommunimit oqariartuutigineqarpoq. Ataatsimiinnermi tassani takuneqarsinnaanngilaq kommunalbestyrelsip innersuussutaa oqaatigineqarnersoq, tassa isumaqatigiissut atorunnaarsinneqarusummat. Ataatsimiinnerup kingorna Qeqqata Akademiimit siunnersuutigineqarpoq. Qeqqata Akademi suliffeqarfittut imminut pigisutut allanngortissinnaasoq. KNI, SIK, KTI, Sulisitsisut Kattuffiat, Aalborg Universitet, aatsitassaliinermik ilinniarfik ilaatigut peqatigalugit. Taamatut siunnersuummik imaqartumik Qeqqata Kommunia Qeqqata Akademiimilu qullersat ataatsimiinniaraluarnerat iluatsinngilaq. Qeqqata Akademi kiffartuussinissamik isumaqatigiissutaa ukiup naanerani atorunnaarsinneqassasoq juunip 30-ani ilisimatinneqarpoq. Ilutigitillugu ilisimatinneqarluni suliffeqarfiup imminut pigisup 2017-imi januaarip aallaqqaataani kiffartuussinissamik isumaqatigiissut tigusinnaagaa. Oktoberimilu ataatsimiinnermi suliffeqarfiup imminut pigisup ukiumi nutaami kiffartuussinissamik isumaqatigiissut tigusinnaagaa oqaluuserineqarpoq. Tassanili inuussutissarsiornermut, suliffeqarnermut niuernermullu naalakkersuisoqarfimmit allakkiat ilanngunneqarput. Suliffissanut, ilitsersuisarnernut pikkorissaaqqinnermullu qitiusumik ingerlatsiviit pillugit inatsit aamma pisortat ingerlataanni suliassanik suliaqartarnermi inatsisit malieruagassallu naapertorlugit Qeqqata Kommunianit unioqqutitsisoqarneratigut namminersorluni suliffeqarfik Qeqqata Akademi suliakkerneqarsimasutut nalilerneqarpoq. Assersuutigalugu suliffissarsiortoq suliffissarsiussarfimmut saaffiginnikkuni sulilersinneqarnissaanullu sulisut misissuineranni aamma nalilersuiniarneranni paasissutissat inunnut ataasiakkaanut tunngasut ilisimaneqassapput. Taakkualu inuanit akuersisoqartinnagu suliffeqarfinnut namminersortunut tunniunneqaqqusaanngillat. Kommunimilu sulisup saaffiginnittup sulilersinneqarnissaanut misissuinera nalilersuineralu aalajangiineqartussat isumagissavai. Naalakkersuisoqarfimmillu aarlerineqarpoq taamatut sulinermi Qeqqata Akademi namminersortutut suliffittut aalajangiinernut sunniuteqartarsimanissaa, tassami sullissinissamik isumaqatigiissuteqarnermi suliassat tamakku tigummiarigamigit. Qeqqata Kommunia allakkiani juunip 16-ianni 2016-imi ullulerneqartuni inussiarnersumik piumaffigineqarpoq inatsisit malittarisassiallu naapertorlugit Majoriami suliassat suliarineqarnissaat qulakkeertariaqaraat. Qeqqata Kommuniani allaffeqarfiup taamatut allakkani naalakkersuisoqarfiup tatiginninnerata annikinnerat ajuusaarnartutut nalilerpaat. Naalakkersuisoqarfik Qeqqata Akademi piunera tamaat uppernarsaatissaqanngitsunik unnerluussutinik nassiussisarnerarlugu. Piareersarfillu Sisimiunittoq januaarip aallaqqaataani kommunip ataaniilissasoq allaffeqarfik naggataani innersuussivoq. Imaqarniliani ukunani ilanngussani takuneqarsinnaanngilaq kommunalbestyrelsip Qeqqata Akademiimi sulisut naammagittaalliutaanik takusaqartarsimanersut. Qeqqata Kommuniani borgmesteri Hermann Berthelsen, kommunalbestyrelsimilu ilaasortat Evelyn Frederiksen, Jakob Olsen, illuatungiliuttorlu Juliane Enoksen apersorumasaraluarpagut Qeqqata Akademiili kommunalbestyrelsimi ataatsimiinnerni matoqqasuni suliaanera pillugu oqaaseqarusunngillat. Aasivissuit Nipisat Sermersuup imallu akornanni inuit piniartarfiat nunarsuarmiut kulturikkut eriagalugu kingornuttagassaattut UNESCO-mut qinnuteqaat kiisami tunniunneqarpoq. Nuanneq kiisami pissangajuarluta angumerissanerlugu angerummigerikutsoorparput. Danmarkimi kulturministerip Mette Borchip Aasivissuit Nipisat UNESCO-mi kulturikkut eriagisassatut kingornuttagassanngortinneqarnissaanut qinnuteqaat atsioqqammerpaa. Nunatsinnilu taamatut qinnuteqarnerat pingajussaat kultureqarnermut naalakkersuisumit nuannaarutigineqarpoq. Tassa soorunalimi naalakkersuisoqatikka sinnerlugit nuannaarutigaara maannakkut taamatut eriagisassamik UNESCO-mut nassiussaqarnerput pingajussaat pimmat. Neriuutigaarpullu soorunami aamma taanna Qeqqata Kommuniata qinnuteqaataa peqatigaluta aamma akuerineqarumaartoq. Nuna 4000 kvadratkilometerisut annertutigisoq kulturikkut oqaluttuarisaanermi takussutissanik peqarluartoq nunarsuarmioqatigiinni kulturikkut eriagisassatut kingornuttagassanngortinneqarnissaanut qinnuteqaatip ukiorpassuarni suliarineqareerluni nassiunneqarpoq. Qinnuteqaammilu allaaserisat taamaanneri qulakkeerumallugit UNESCO-miit misissuiartortussat tikinnissaat tullinnguuppoq. Aasaru tamaanga tikeraassapput misissoriartussavaat. Taakkua allaaserineqarsimasut ilumut tassaniinnersut qanoq isikkoqarnersut. Taanna nalilersorneqassapput taava angerlaatissavaat. UNESCO-milu nalilersuinerit 2018-ip tungaanut ingerlassapput. 2018-imilu aasaanerani ataatsimiinnermi naliliisoqassaaq ilumut UNESCO verdensarvimut imaluunniit nunarsuarmioqatigiinnut kingornussagassanngortitaq tassanut ilanngutissanersoq. Aasivissuit Nipisat kulturitoqqanik assigiinngitsunik takussutissaqarfiuvoq, soorlu Dorsit aamma Saqqaq kulturiannersunik nassaassaqarfiulluni. Sarfannguit nunami kulturikkut eriagisassanik takussutissalimmiippoq. Tassanilu najugallit isumalluarput. Sarfannguaniikkatta nuannersorujussuuvoq, inuit takkuttut aamma amerlagamik. Tamarmik takorluuillutik, takornariaqalernissamut neriuuteqarlutik, allaat hotelini takorluuillutik eqqartuipput. Taamaattumik neriunartorujussuuvoq, UNESCO-mut ilanngukkumaartugut. Ilulissat Kangiat nunarsuarmi pinngortitat eriagisariallit allattorsimaffiannut ilaavoq. Ilulissat Kangiat tusaamaneqarluni maanna takornariarpassuarnit ukiumut tikinneqartarpoq. Mannalu nuna kulturikkut eriagisassatut kingornuttagassanngortikkusunneqartoq oqaluttuarisaanermi pingaaruteqarpoq. Qanga itsarsuarli nunamik atuinerput. Taavalu massakkut takusassat taakku tupeqarfiusimasut illukut, soorlu tamakku amiakkui takusassaapput. Ilulissatulli immaqa takussallugit pissanganartiginngillat kisianni soorunami inooriaatsitsinnut tunngasuugamik aamma takornariaqarami tamakkuninnga soqutiginnittunut taava neriuuteqarpugut. Immaqa Ilulissatulli takornariaqartigilernavianngilaq kisianni soqutiginnittoqakutsuussaaq. Aasivissuit Nipisat UNESCO-mi kulturikkut eriagineqartussatut kingornuttagassatut allattorsimaffimmut ilanngunneqarpat tamanna pitsaasumik sunniuteqassasoq neriuutigineqarpoq. Soorunalimi taakkua nunarsuarmi eriagisassatut tikkuarneqartut soorlu massakkut Aasivissuit. Neriuutigaara aamma nunarsuarmioqatitsinnik soqutigineqarluni takornariarneqartalerumaartoq. Pissutigalugu aamma ima nunarsuarmi tamakkuninnga soqutigisallit annertuumik takuniaaffigalugit ingerlatsisarneq. Neriuppunga Qeqqata Kommunianut annertuumik nunatsinnullumi soorunami aamma iluaqutaajumaartoq. Aamma oqaluttuarisaanera taanna nunarsuarmi asseqanngitsoq assorujussuaq soqutiginarpoq, iluatsitsilluarnissaanut kissaatiinnarsinnaavakka. Facebookimi quppernermi UNESCO Kulturarv Qeqqata Kommuniani paasissutissat allat takuneqarsinnaapput. Tassaapput sinerissami takutissinnaasagut, tulliani ataasinngorpat takussaagut, qujanaq isiginnaaravit.